Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumen, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya ekkán bicí dorkari onorár muúntu házir ówa giyé dé. Dase ki nam hoó, DBR News Director Mister Abdul Hair, 26 tarík, 4 mac, 2024. Ze din niki e hóbor gán añárar muúntu waze goríyaré fura koumoré muúntu loiyaré buzái diyé. Aññí acá gorí dé 26 tarík, 4 mac, 2024. Mister Abdul Hai, DBR Newsor director, e báiyor zubaniré onorá tin sair motto gorí gorí fúniyaré 26 tarík, 4 mac, 2024or hóbor ganoré DBR News Director Mister Abdul Hair hóbor ganoré onorá fúniyaré fori Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu dóilla sáf gorí mal di félaiyaré sála sot fiñdiba buliyaré acá goromor. Yar baade Hozorot Hamzala roziyallahu taala anhu dóilla forozi gusoloré fura no goríyaré tolowar hañdót loi zaiyaré larair dhaim mazé goliyaré kotola kotoli goríyaré nizor jan dase Allar rastar mazé di félaiyé dé. Héndilla goríyaré Hozorot Hamzala roziyallahu taala anhu dóilla nizor janoré Allar rastar mazé di félaiba buliyaré mui acá goromor. Mor muhtaram báiyain, hóbor aijala ar thaim nái. Yián no buzí óiya guñzi tákile, dui hara théng di solile honnúa fasó hoó zani, zibá fasó híbar fúañti óiyum dé eri, dui hara théng di. Héen hoi dui hara théng di aré no soliyó, ibá dhoóñr munafekor alamot. Ar Mogor saidor mazé, Mog Tedosor saidor mazé óiyo dé óile, tuáñr nosol hótom ói zaibói goi. Aññí nosol uínoré no hoóir, ziín baár decór mazé esse fari thógiyé goi. Oinno oinno decór fundor tole óiyaré, ziín dase nizor zindigiré bowa fiya ógiyé goi. Híinor hotá hoóidde noó, ziín niki gerónor mazé asó, Arkanor wotónor gerónor bútore ziín asó, rifújir mazé ziín asó, onoráre hás gorí yián muháteb hotá hoó zadde, dui hara théng di solibar thaim nái, tabbegiri goríle de asé jan basibóu fálla. Héen hoóiyaré tabbegiri roi di félo goi, jan no basibóu de hótom ói zaibói goi. Tóile Mog Tedosor saidor mazé óile jan basibóu fálla. Hotá híyan dilottú niyalai félo goi. Terrorist government militaryr saidor mazé óile jan basibóu fálla. Hotá híyan dilottú di félo goi, niyalai félo goi. Híyar baade baár decór mazé ziín Mog Tedosor, Borma Tedosor dalal ókkol asé yá, Rohingya koumor katel ókkol, héndilla katel fajer, hítarar saidor mazé óileyó jan basibóu fálla. Hotá híyan dilottú niyalai félo goi. Kiyólla? Zar bútore iman nái, zar bútore gairot nái, ze Kuran hadde hádis no mane, híte aijjó insán no bone. Toi ze insán no bone, híte insánor faida gorí faribó né ze? Insánor balai, insánore balai foóñsai faribó né ze? Abodon no faribó. Ze Kuran hádis no mane, zar bútore iman nái, zar bútore dalali, munafiki, háram kuri, héndilla maincóre neta manile, hé netaye tuáñre balai foóñsai faribó né? Abodon no faribó, iín Kuranor mana, hádisor mana. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, DBR News Director Mister Abdul Hair, 26 tarík, 4 mac, 2024. Ei dinor hóbor ganoré onorá sair motto, sair motto gorí fúniyaré, onorá dilot golaiyaré, añár kolimatín onorá fúniyaré, zetúnot fúno, hé túnot lóti kolima córif foriyaré, gusól goríyaré, kolima córif foriyaré, kofón bañdíyaré, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti moidanot lamiyaré nizor jan di félaiba buliyaré acá goromor. Abaró hómor, DBR News Director Mister Abdul Hair, 26 tarikór dinor 26 tarík, 4 mac, 2024-or e hóbor ganoré onorá sair mottor dóri gorí fúniyaré, gusól goríyaré, kolima córif foriyaré, matát kofón bañdíyaré, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fúañti óiyaré, nizor janadde mal beggúlun Allaré razi goríbar niyote di félaibá buliyaré, mui yían acá gorómor, rifuji adde gerónor bútore maincóre homot diya. Ar baáre zetará zate imandar muttoki ókkol asó, onorá ar fissá dhúliyaré notáikko. Háforó lambá nohoiyúm, bengoró baiththá nohoiyúm, zibá ziti hítar sáiçot óiyum, leí dhári faile zam mari uñíte foriyaré dase loibollá zaiyum, thiañr muda faile zam mari uñíte fori loibollá zaiyum, baade guzi táikkum, baade ya dase honókiyóre dase fíriyó nosaiyúm. Héen hoi notáikko báiyain, dhoóñr kosúrit táiba, Allattú hári nofaribá. Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallame háilla kal kiyamotor maçór mazé tuáñráre hoilé, endilla uggúa jomaát uththíl de tuáñra fíri sailá né, musaada goijjíla né? Allaye zodi hoilé, héttor mazé tuáñra hári nofaribá. Allattú hári nofaribá, Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallamttú hári nofaribá. Kiyólla? Yían Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallamor dase furá zindigir amol óilde ki? Jihad fi sabilillah. Yían Allar othól order, Allah tobarak wa taalar othól hukum. Aññí acá gorí de añár kolimá tinoré fúniyaré, director news, dase ki nam hoó, Mistor Abdul Háir, 26 taríkor, dase ki nam hoó, 26 tarík, 4 mac, 2024-or hóbor ganoré onorá faitte 10 motto gorí fúno, faitte 20 motto gorí fúno, fúniyaré nizor dilot kolomor mazé gólai loiyaré, demakot gólai loiyaré, onorá redi ói zaibá goi buliyaré acá gorómor. Redi, redi. Hoitó saidde, zibá naki nagaiya gó, kilip sibit zibá nagaiya gó matera. Ibá uggúa mani, ibá uggúa Caina liri ódode. Ibá uggúa Cainal, munafekor torfóttu Caina liri. Toi ibá Boror Bikkar bái buli, Boror Bikkar cúddor bái naki hátata bái hone zane. Boror Bikkar bái, eddur malumot kono eddur no zani. Hoiyé de hotá loi eddur hoitó saidde. Te ya uán buzáibolla saidde báiyain, íte de ya beci dhabbori cán, dhabbori cán de bout hotá hoóde dahá zar. Hóbor hóbor lo kengori goró. Te ya hoitó saidde Bor Rofik hoçé giyé, Bor Rofikor beci tarif asé. Maincé zone Busidongor manúice beggúne Bor Rofikor tarif goré, Bor Rofike Busidongore basaiyé, Busidongor tendera óiye, ar Busidongore beci modot goijjé, íte Arkanor maincóre beci modot goijjé, héndilla hodún hotá tará hoiló. Bor Rofik. Te héndilla bout Rofik asé, héndilla Mongdur maze Jahangir accíl, Alomgir accíl, Zohir Ahmod accíl, Bomu accíl, Buji accíl, héndilla Busidongor maze Bor Rofik accíl, Cúndor Rofik accíl, bout dhoilla Beha accíl, Uzu accíl, bout kessú accíl to. Tóile ehón uán buzíbolla hoitó saidde hás gorí báiyain ókkol. Toi ín beggún zedún accíl, ín beggún Mog Bormaye gulam banaiyaré rakkíl de manúic ínore. Ruáingare zulúm goríbolla torika banaiyaré rakkíl de. Toi Ruáingaye híin loi aró mailleyó, fiça háileyó, zulúm goilleyó, gunáre loileyó, Ruáingaye matá bóttu nise loi gom ói zagói de, híin loi aró tará híanore eddur no buzé, gom boli hoi tarif gorí ore duniyaire ódode gom boli hoi maincé bout zon, bout kiye héndilla hoijja fosad goijjé de asé, ítaralla buli. Kiyólla sab uthar, sab utharolla, muhabbotolla, bálai goijjé de, ehsani goijjé de, modot goijjé de, híinolla buli ezzone ezzone ehsani hodin buli no fare, héndilla no bulodde uwa, Ruáinga koume. Mog Bormar tabbe ókkolor ehsanire buli no faredde. Hondilla ehsani goijjé tuáñra bábi sógoi. Ruáinga koume ine ehsani edde modot sine naki no sine, tuáñra sinta bábona gorí saibólla hoitó saidde báiyain ókkol, buijjó né? Taziya engori endilla hálotor maze hoçé giyé goi Bor Rofik, Cúñço Rofik, giya, Bomu, Buji, Zohir Ahmod, tarfor Jahangir, Alomgir, folana gir, dosana gir, ín hoçé giyé goi ya? Ín hoçé giyé, ín ki mori giyé né? Naki Arkanor zobinot asé? No kiya soler ine? Ine soli kiyá no farer? Hí beggún Mog Bormaye hítarare bor gulam banai, Ruáinga koumore zulúm goríbolla torika banaiyaré goijjíl de no niki? Aijja Ruáinga koume híinor tarif gorón, híinor nam gorón, híinore dui tulon, híinolla buli fight gorón, híinolla buli jan di felon, mori zor goi, ehsani buli no faron. E Ruáinga koum matá thík asé né? Ruáinga koumor matá thík asé né? Ekkena akolor demagor gúraiyaré soó sai, manúic ine ki zulúm goijjé naki bálai goijjé? Manúic ine ki mani ador goijjé naki ducmoni goijjé? Ekkán sinta bábona gorí soó báiyain, há? Aziya, ite cenel, munafekor cenel, nagaiya, hóbor hoódde, beci norom gorí, laban gorí hóbor hoór, ekkán hóbor tóbor soó, en goró. Ki goríbolla, keén goríbi de tui? Tui keén goríbi de? Hóbor loi loi, are Mogore dibolla de na. Mogore de. Hankir fuar Mogor, sak gorí gor fure de, ya bout beci gorí gorí de Rohingya koumore. Endilla zodi fuañti zodi balas zodi non, borabor zodi no goille, adalot or maze bisar ói no fare. Mani court or maze bisar ói no fare. Hotá buzí no faro báiyain, endilla borabor goró. Furai dibo, maro, zoli di, zoli di goi. Buijjó na? Bicá ar ói, Rohingya zendilla more, endilla Mog morok. Fuainna morok, fuainna ók. Buijjó na? Toi baade na. Bosó bosó bode. Noóile to ar one kessú óibar nai báiyain. Toi ziín niki torika asé, torika moto, torika to. Uán hoitó saidde báiyain, añárattún eén gorom no gorom, añárattún hoó no foribo, buijjó na? Honókiyóre dahái no farer. Goillé yó hoó no farer, no goillé yó hoó no farer. Kintu gorá foredde yián, bába foredde uá. Kessú hínolla murobbi ókkolore ekkán mani idea bodolo, murobbi ókkol. Kessú bába sinta ekkán gorí bodoli felo. Óde mani uán loi no táikko, honnán. Ar ó bade de hoiyé de hotá yián loi boi no táikko báiyain.